A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo orqc, taux ziangh hoc mbuo za'gengh ei jienv ziangh hoc daaih yiem naaiv buangh doic. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov youh nzauh fai kuonx naanc nyei jauv se mv zeiz hoic maengc nyei jauv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv aav laanh. Aav laanh se haaix jangx gorngv waac, gorngv mv mingh deic, aav lamh hnangv ngam ngam ngutv ngutv nor. Aav laanh se yietc joux waac naaic mbuo gorngv ziex nzunc nyei, gorngv i nzunc buo nzunc liuz mbuo cingx daaih aengx haih gorngv da'nyeic joux. Ninh oix gorngv yietc joux waac naaic ninh gengh aav laanh lauh nyei cingx daaih gorngv cuotv daaih orqc. Naaiv mbuo gorngv aav laanh. Loz-hnoi mbuo Mienh naaiv gorngv heuc fu'jueiv mv dungx haiz hnaangx zeih, haiz liuz hnaangx zeih haiz aav laanh. Mv baac za'gengh zien aav laanh nyei jauv se mv zeiz haiz hnaangx zeih nyei jauv lorqc. Gengh zien naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac mbuo Mienh horpc zuqc njaaux fu'jueiv, bun ninh mengh baeqc, bun ninh hiuv duqv gorngv hnaangx zeih naaic mbuo hiuv hnaangx nyanc, lomh nzoih juangc jienv hiuv hnaangx hietv mbuo nyei yienv. Mbuo mv horpc zuqc mingh haiz, mingh mbiec ninh nyei aqv. Mv baac mbuo mv gorngv zaqc liuz mbuo gorngv nduov fu'jueiv gorngv, mv kuv haiz hnaangx zeih aav dangh aav laanh orqc. Gengh zien nor mv zeiz lorqc. Mbuo ganh hnamv duqv cuotv nyei gorngv hnaangx zeih hnangv daaih haih zoux bun mbuo aav laanh nyei aqv. Mv baac ninh zoux haaix jangx maiv siou leiz nyei jauv. Mbuo oix bun fu'jueiv haih simv, haih zoux zieqv leiz nyei sic, ninh mbuo za'naaic gorngv-baeqc ninh mbuo. Mbuo ganh jangx duqv zuqc nyei fai? Mbuo Mienh naaic daaih hnangv nor, yietc doic gorngv mbuox jiex yietc doic. Liuz mbuo ganh hnamv nyei fai mv hnamv yie mv hiuv, mv baac yie naaic haaix nyungc yie baac domh mienh gorngv liuz nyei yie dorh daaih hnamv aqv. Za'gengh zien ninh hnangv haaix nor. Weic naaiv mbuo haih lorz duqv buatc gorngv laaix haaix nyungc ga'naaiv mv zeiz gorngv mienh hnangv nor gorngv mbuo ziouc hnangv nor sienx, mv zeiz orqc. Naaiv se benx yietc nyungc. Ih zanc mbuo se maaih waac, maaih domh gen lorh haaix ndamv torng nyei gen mbuo daaih zorqv an jienv mbuo nyei lai-nzormc, juangc jienv nongc nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv haih daaih daaih dapv mbuo ganh nyei nzuih naaic maah. Mbuo mv haih daaih daaih njorm, mv haih daaih daaih mbiec. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ganh dauh mienh yaac gamh nziev. Se gorngv maaih baengc yaac haih jiex ganh dauh mienh. Hnangv ih zanc mbuo nyei mv norm siang-baengc ni, ninh mbuo mv bun mbuo juangc ga'naaiv longc weic zuqc ninh haih jiex doic nyei. Naaiv se hnangv nor orqc. Aav laanh aac, mbuo gorngv taux aav laanh nyei jauv liuz, se naaic gorngv mingh taux hnaangx zeih nzengc orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh manc-manc aengx daaux nqaang daaih liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. njang nyei, sieqv zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv, zuqc dongh ei mingh mbuo mienh cingx daaih, mienh hiuv duqv zien leiz. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang ziouc jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, tov dauh dauh. Mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, yietc zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv, zuqc dongh ei mingh mbuo mienh cingx daaih, mienh hiuv duqv zien leiz. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux youh nzauh maiv haih hoic maengc. Youh nzauh nyei jauv, kouv nyei jauv, doh naanc nyei jauv, naaiv yietc zungv se mv zeiz hoic zuqc mbuo nyei jauv. Youh nzauh maiv haih hoic zuqc mbuo. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo oix zuqc manc-manc liuz mangc gaax, hnangv deix nor lorz jauv cuotv. Mbuo ganh mv dungx mbuo ganh yiem, fai mbuo ganh yiem mv baac zuqc maaih ziangx ziangh hoc, mv zeiz gorngv hnamv cuotv yaac ziangh hnoi ziangh muonz nyei mbuo ganh hnangv naaic hnamv. Hnangv nor hnamv nor, haih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv. Hnamv camv deix haaix jangx mba'nziu haih nqorqv, fai haaix jangx mbuo nyei m'nqorngv naaic haih mbeux nyei nor, m'zing yaac kouv, hmien yaac kouv, ziangh sin kouv nzengc. Mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo manc-manc lorz mangc gaax, hnangv haaix nor zoux, mv deix sic cingx daaih haih manc-manc nyei jiex mingh. Weic zuqc kouv naanc nyei jauv ninh mv zeiz daaih hoic mbuo. Se gorngv mbuo haih longc duqv horpc, haih simv, haih caux ninh dongh jauv nyei mingh, caeqv duqv cuotv nor, ninh daaih se hnangv jangx daaih njaaux mbuo hnangv. Mbuo yaac mv dungx zanc-zanc hnamv taux fai nzamc taux loz-sic, weic zuqc loz-sic se benx yietc nyungc dongh waac ninh nzamc jienv naaic bun mbuo maiv haih mingh wuov ndaangc aqv. Ninh nzamc jienv liuz baeng jienv mv bun mbuo haih laamx zaux yangh mingh wuov douc. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc se mbuo maaih mbuo nyei yietc douc yietc douc nyei hnyangx-jeiv. Mbuo hnamv taux nzamc taux loz-sic naaic, se gorngv benx longx nyei nor, mbuo kungx zorqv loz-jauv daaih gorngv, a'hneiv taux jiex daaih nyei sic. Haaix zanc gorngv yaac gorngv benx waac-maux, haaix zanc gorngv yaac benx ceng haaix baac buang nyei waac. Liuz ih zanc mbuo zungv zoux mv cuotv, ih zanc mbuo zungv mv haih hnangv nor zoux. Mv baac mbuo mv mangc naaic aqv. Mbuo kungx mangc jienv gorngv, zinh ndaangc yie ndongc haaix nyei henv, zinh ndaangc yie ndongc haaix guai, zinh ndaangc yie ndongc haaix nyei ziangh duqv longx, ziangh duqv nernh. Mv baac ih zanc mbuo mv mangc gorngv, ih zanc mbuo zungv mv henv, buoz zaux zinx nzengc, mienh yaac gox nzengc, mv maaih qaqv aqv. Mbuo kungx gorngv mbuo zinh ndaangc henv, haih zoux naaiv haih zoux wuov, mv baac ih zanc mbuo zungv mv haih zoux yietc nyungc gong aqv. Mbiaac jienv biaac-mbiaac mingh haaix ndau zungv yangh jauv zungv mv haih yangh aqv. Mv baac mbuo kungx gorngv taux mbuo nyei loz-jauv. A'hneiv mbuo jiex daaih nyei jauv, jiex daaih mv gunv ndongc haaix lauh, ziex ziepc hnyangx mbuo yaac a'hneiv taux mbuo nyei loz-jauv. Liuz zoux bun mbuo mv mangc gorngv ih zanc mbuo mv maaih deix banh zeic aqv. Mbuo kungx a'hneiv jiex daaih nyei hnangv. Fai maaih deix mingh nzamc wuov loz-sic, jiex daaih zinh ndaangc ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix ga'naanh, ndongc haaix nyei doh naanc, buangh zuqc mienh zoux hoic, mv maaih zinh mv maaih nyaanh, baengc yaac camv, lui-houx mv maaih zuqv, nyanc nyei yaac mv maaih, nyungc-nyungc zungv kouv nzengc. Mbuo yaac mv jangx zuqc gorngv zinh ndaangc kouv, mv baac ih zanc mbuo mv zuqc ndongc naaic kouv. Nyanc nyei mbuo yaac maaih, zuqv nyei mbuo yaac maaih. Nyungc-nyungc dongh zinh ndaangc mv maaih, ih zanc mbuo maaih nzengc mbienc daaih. Mbuo yaac mv mangc norm dorngx, mbuo kungx mingh mangc taux zinh ndaangc kouv nyei ziangh hoc. Mbuo zinh naaic nzamc jienv, mv bungx guangc, zoux bun mbuo zinh naaic haih jangx yangh gorx-jauv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, zinh naaic mv mingh wuov douc aqv. Zueiz jienv naaic mangc jiex daaih nyei loz-jauv hnangv. Hnangv naaic youh nzauh kouv naanc cuotv daaih, ninh aengx jiex mingh. Mbuo oix zuqc lorz za'eix, lorz gorn-baengx, liuz manc-manc mbenc, yietc nyungc yietc nyungc nyei bun nqoi daaih. Haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor mbenc, mbuo ziouc manc-manc ei jienv naaic zoux, ninh ziouc haih mbenc duqv sung nyei jiex mingh. Se gorngv mbuo buangh liuz sic mbuo haih hnamv nor, ziouc zoux bun mbuo gauh haih samx sic aqv. Buangh jiex daaih nyei sic se benx fin-saeng njaaux mbuo. Fin-saeng njaaux mbuo naaic, maaih deix mbuo oix, maaih deix mbuo maiv oix. Nyungc baav mbuo haiz liuz mbuo haih zoux nyei, nyungc baav mbuo mv haih zoux. Dauh baav fin-saeng ciouv nyei, dauh baav fin-saeng suonc nyei, ninh mbuo njaaux nyei jauv yaac mv fih hnangv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv njaaux. Mbuo buangh nyei sic se hnangv nor. Mv gunv ninh daaih njaaux ciouv fai njaaux longx, da'faanh mbuo haih samx, mbuo ziouc gauh haih mangc duqv cuotv sic. Mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv orqc. Mv gunv ndongc haaix kouv, mbuo yaac zuqc maaih lamh hnamv. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh aah, fih hnangv nyei, dauh dauh mienh buangh kouv naanc, dauh dauh mienh buangh dongh wuov mv fangh mbienc nyei jauv, dauh dauh mienh buangh dongh wuov im nyei mueix, qorqv nyei mueix, mbiaatc nyei mueix, caux zaamv nyei mueix. Ninh mv haih zanc-zanc gaam, yaac mv haih zanc-zanc nzaaih. Nzunc baav mbuo zuqc seix dongh wuov mbuo maiv oix seix nyei mueix. Naaiv se mbuo baamh mienh dauh dauh mienh zungv haih maaih ziangh hoc buangh nyei orqc, gorngv taux kouv nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih youh nzauh zoux bun mbuo haaix jangx oix zuqc borngz jienv mingh, yangh jienv mingh, mbuo mv haih guangc, mv haih suei, mv haih bungx buoz zaux, mbuo gengh zuqc jienv jienv borngz taux hingh nyei jiex mingh. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic se gorngv mv maaih lamh hnamv fai mv zuqc borngz nor, zoux bun mbuo zien naaic haiz ziangh naaiv seix zaangc naaic mv maaih haaix nyungc mueix. Ziouc waac hnangv nor yiem yietc hnoi hmuangx, yietc muonz lungh njang, mbuo haiz mbuo nyei maengc naaic yietc aav mueix doc yaac mv maaih, yietc aav yaac mv maaih mueix. Mv baac se gorngv mbuo maaih lamh hnamv, maaih dorngx oix zuqc borngz, maaih dorngx oix zuqc zoux, liuz lorz qangx dingh dangh baav, dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei mv diuc hnyouv naaiv, ninh benx yietc nyungc haaix jangx cui qiex nyei ga'naaiv. Ninh haih cui jienv mbuo mingh wuov ndaangc, cui jienv mbuo yangh jauv, cui jienv mbuo oix jiez sin, oix zoux gong, oix diev kouv, weic mbuo haih duqv njien-youh, cui jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih yietc liuz hnangv nor. Maaih hnoi mbuo zungv oix duqv njien-youh, maaih hnoi mbuo nyei maengc zungv aengx gauh longx ih zanc naaiv. Hnangv naaic youh nzauh zoux bun mbuo haaix jangx oix zuqc caengx mbuo ganh jiez sin daaih, liuz bun mbuo borngz jienv mingh. Maaih i nyungc fai maaih i seix dongh mbuo nyei hnyouv nyei qaqv se mbuo ganh oix zuqc mangc. Naaiv seix mbuo buangh nyei caux nqa'haav hingv mbuo zuqc siouc nyei, haaix bung gauh ndaauv, haaix bung mbuo horpc zuqc gauh njiec buonv, mbuo ganh oix zuqc hiuv taux norm dorngx. Mbuo ziex dauh mienh fai mienh camv, ih zanc kuh yiem kuh nyanc nyei, mv baac zinh ndaangc mbuo za'gengh kouv jiex nyei orqc. Kouv taux ndoqv yaac maaih. Yietv buangh zuqc ziex nyungc sic daaih zoux bun mbuo kouv. Ziex dauh mienh faix nyei ziangh hoc njien-youh nyei, mv baac ih zanc kouv. Ziex dauh mienh faix nyei ziangh hoc kouv, mv baac ih zanc njien-youh. Weic naaiv mbuo mienh nyei maengc mbuo zuqc mv dingh liouh nyei maaih lamh hnamv dorngx. Hnamv nyei jauv zoux bun mbuo nyei maengc za'gengh aengx haih mingh wuov douc. Se gorngv mbuo mv hnamv haaix nyungc la'guaih yiem, za'gengh aqc duqv yiem nyei orqc. Weic zuqc mv maaih yietc nyungc daaih zoux ndie benx cui mbuo nyei maengc nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, dongh maaih lamh hnamv, Yaac hiuv duqv gorngv maaih hnoi zunh zungv aengx gauh longx naaiv, gauh mbienc naaiv, gauh kuh yiem naaiv. Buangh zuqc nyei kouv naanc zoux bun mbuo haih nitv Ziouv fatv. Se gorngv mbuo njien-youh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv nangc maaih ziangh hoc bun Ziouv. Mbuo yaac nzengc-nzengc kungx lorz naaiv gorngv lorz wuov gorngv weic oix leih nqoi Tin-Hungh. Kungx zuov jienv dieh nzunc, dieh hnoi, zuov dangh. Mv baac se gorngv mbuo buangh kouv daaih, mbuo nyei hnyouv naaic gengh nitv gau Ziouv, zanc-zanc heuc jienv ninh, zanc-zanc jouh jienv ninh. Nzuih mv gorngv cuotv, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic gengh mv dingh liouh nyei heuc ninh. Naaiv se benx mbuo mienh qiemx zuqc wuov dauh Ziouv. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv kouv naanc njaapc mbuo, bun mbuo zuqc haih hnamv, haih zoux mienh. Oix zuqc laengz zingh mbuo buangh nyei siem zingh siem latc, zoux bun mbuo lorz buatc wuov dauh Ziouv. Ziex dauh mienh naaic, njien-youh nyei ziangh hoc mbuo zungv jangx taux Ziouv yietc dangh. Mv baac dangh mbuo kouv daaih, mbuo ziouc lorz aqv, huaax lorz. Haaix dauh benx zien Ziouv, haaix dauh dongh mbuo kaux duqv zuqc, haaix dauh benx mbuo ndau kaux dorngx nyei wuov dauh, haaix dauh ziouc bun mbuo maaih lamh hnamv, mbuo ziouc lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo mv dungx gamh nziex kouv naanc nyei jauv, mv baac mbuo zuqc gamh nziex. Weic haaix diuc hnangv nor gorngv? Kouv naanc naaic ninh mbuo gorngv benx yietc nyungc ndie. Ndie naaic se ndie-henv fai za'gengh zorc mbuo nyei baengc hniev nyei ziangh hoc mbuo zuqc nyanc nyei ndie naaic ninh im nyei, ninh zueiz nyei, ninh mv benx nyanc naqv naqv mv njiec nyei. Mv baac nyungc ndie naaic za'gengh tengx zorc mbuo nyei baengc. Hnangv naaic kouv naanc se benx yietc nyungc kuv ndie, haih zorc mbuo nyei maengc, haih njoux mbuo cuotv daaih. Mv baac njien-youh ni, njien-youh yaac benx yietc nyungc ndie. Benx haaix nyungc ndie? Njien-youh se benx wuov ndie-laengc. Ninh haih hoic mbuo, haih zoux waaic mbuo mienh seix, haih zoux bun mbuo mbaang njiec. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo yie hnangv nor gorngv nor, mbuo mangc ih jaax hnoi nyei fu'jueiv caux zinh ndaangc nyei fu'jueiv. Zinh ndaangc mbuo gox deix mv baan mbuo hiuv nyei, mv maaih haaix dauh duqv njien-youh nyei yiem. Faix nyei domh mienh daaih zunc mbuo zoux gong aqv. Yiem biauv dorh faix nyei zoux gu'nguaaz bou, fai yietv hlo deix haih faaux liangx faaux ndeic, domh mienh daaih zunc mbuo, bun mbuo tengx ninh mbuo zoux deix baav gong. Mv gunv mbuo mv haih ziangh hnoi nyei zoux, mv baac ninh mbuo haih zunc mbuo mingh zuangx ga'maeqc, mingh gaeqv lai, mingh tengx bienh ga'maeqc, nyiex deix baav cuqv lo haaix, tengx wuonx jai wuonx dungz, tengx uix jai uix dungz. Ziex nyungc gong dongh wuov mbuo faix nyei daaih zuqc hoqc zoux aqv, hoqc zouv lai-hnaangx, hoqc puotv ndau, hoqc wuonx jai. Mbuo nyei kouv naanc naaic zoux bun mbuo haih zoux gong, zoux bun mbuo haih zoux mienh, haih hiuv duqv hmei nzauv jaaix. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi nyei fu'jueiv mv zuqc kouv, ninh mbuo zungv hiuv duqv gorngv zinh nyaanh aqc duqv lorz. Ninh mbuo longc nyaanh hnangv longc ndiangx-normh nor, buatc nyei fai? Fu'jueiv mv gaengh kouv jiex, domh mienh gorngv maaih deix zungv gorngv mv duqv, yietc joux yaac kuatv mv duqv. Ninh mbuo haiz ninh mbuo kouv nyei, mv baac domh mienh buatc ninh mbuo mv kouv. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv mbuo mv zuqc nzauh gorngv ninh mbuo kouv. Nzengc-nzengc njien-youh jiex ndaangc naaiv mbuo horpc zuqc nzauh aqv. Njien-youh gauh siangx maiv haih hnamv. Njien-youh gauh siangx lueic nyei. Yietc nyungc gong yaac gengh mv zuqc muoqv, mv zuqc zoux. Nyungc-nyungc domh mienh tengx zoux nzengc. Mbuo ganh samx mangc gaax mbuo nyei seix caux mbuo nyei fu'jueiv. Ih zanc ziex dauh aengx zoux ong zoux gux, mbuo daaih mangc taux mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv, ninh mbuo zuqc kouv nyei fai? Mv zuqc kouv zeiz nyei saah? Mv zeiz hnangv mbuo zinh ndaangc nor, mbiungc njiec mbiungc liemh, nyutc cuotv nyutc pui, nziaaux daaih nziaaux buonc, zuqv gorx lui-houx zuqv pei nzengc, corng zuqc deix zungv haih betc haih huv nyei. Mbuo ziangh hnyangx zungv maaih deix lui-houx yienc. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi fu'jueiv, nyanc yaac nyanc mv hingh, ga'naaiv nyanc camv, lui-houx yaac zuqv mv hingh, ziangh ndui ziangh ndui nyei. Mangc gaax gong nyei jauv ninh mbuo haih zoux mbu'ziex nyungc. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih nor, mienh jiex mienh nyei fu'jueiv nor, aengx gauh zuqc buangh diqv dien. Se gorngv mienh maaih nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo gengh mv zuqc zoux yietc nyungc aqv. Nyungc-nyungc domh mienh longc zinh nyaanh zoux qaqv, ninh mbuo ziang naaic mv zuqc buangh mv deix kouv naanc, buangh mv deix ga'naanh nyei jauv. Haaix dauh gauh diev duqv, mingh taux haaix mbuo yaac mv zuqc nzauh, weic zuqc ninh buangh jiex kouv nyei jauv, buangh jiex mv mbienc nyei jauv, buangh jiex waac gong-bou hniev nyei jauv, zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih jiex duqv kang sic. Mv baac se gorngv haaix dauh fu'jueiv fai haaix guanh fu'jueiv domh mienh bouc jienv, cong jienv, nzunc baav mbuo gorngv fu'jueiv nzengc yaac mv duqv orqc. Laaix zuqc mbuo zinh ndaangc ba'laqc kouv jiex ndaangc, mbuo faix nyei oix nziaauc yaac mv duqv nziaauc benx. Domh mienh heuc mbuo zoux gong, yietv hmuangx dien dengh dengh kuh tiux ndoi laangh qangx, domh mienh yaac heuc mbuo mingh wuonx jai, heuc mbuo mingh zuov jai, mbuo mingh zoux ziex nyungc gong dongh waac mbuo haih zoux nyei gong. Liangx-ndeic yaac zuqc faaux, biauv nyei gong oix zuqc zoux, gu'nguaaz mbuo yaac zuqc dorh. Mbuo nyanc baac hnaangx oix tiux haic aqv. Mv baac domh mienh nyanc mv baac nor, mbuo daaih zuqc zuov taux ninh mbuo nyanc ziangx, siou ziangx hnangv dieh nzengc cingx daaih duqv mingh. Mingh mv baac hmuangx nor, domh mienh zungv haaix zanc yaac heuc jienv, mv bun mbuo nziaauc hmuangx jiex ndaangc zuqc gaanv nzuonx. Zoux bun mbuo, dongh mbuo mv baan mienh orqc, yietc gox mv lunx laaix zong baan, dongh mbuo mv baan mienh fai aengx gauh gox dien, gauh lunx dien nyei mienh. Mbuo nzengc nzengc camv haiz mbuo kouv, haiz mbuo ga'naanh. Ih zanc mbuo ziouc korv-lienh mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix fu'jueiv kouv. Dauh dauh mienh zungv funx ziangx gorngv, mbuo kouv gaux aqv, mbuo mv oix bun mbuo nyei fu'jueiv kouv. Mbuo oix tengx ninh mbuo, haaix jangx oix zuqc bouc jienv deix ninh mbuo wuov nyungc wuov. Siemv duqv bun fu'jueiv zoux gong kouv, siemv duqv buatc fu'jueiv diev ngorc, diev kouv, diev juangv, diev yuoqv. Naaiv mbuo guaix fu'jueiv yaac mv duqv weic zuqc mbuo domh mienh ganh yaac hnyouv mau. Kungx gorngv mbuo nyei seix kouv, nqa'haav hingv mbuo maaih fu'jueiv daaih mbuo mv bun mbuo nyei fu'jueiv hnangv mbuo nor kouv. Ziang naaic zoux bun fu'jueiv duqv saaix, duqv daamv mi'aqv. Mv nzunc nor ninh mbuo ziang naaic za'gengh mv hiuv yietc aax mueiz. Kouv nyei mueiz hnangv deix nor, ga'naanh nyei mueiz hnangv deix nor, oix longc haaix nyungc ziouc duqv wuov nyungc. Naaiv se benx mbuo ganh zorqv fu'jueiv bouc waaic mingh yaac maaih nyei. Ging-Sou yaac gorngv, maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh buatc horpc hnyouv mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou yaac gorngv ziex kang ziex yiemc nyei gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih noic diev. Kouv naanc se mv zeiz hoic mbuo. Kouv naanc se zoux fin-saeng njaaux mbuo. Kouv naanc zoux mbuo nyei domh dorc domh gorx dorh jauv mbuo. Ga'naanh nyei jauv njaaux bun mbuo hiuv duqv gorngv oix mbienc, oix kuh yiem, mbuo oix zuqc zoux gong. Ga'naanh nyei jauv zoux bun mbuo hiuv duqv hmei nzauv jaaix. Ga'naanh nyei jauv zoux bun mbuo haih zanv jienv longc dongh mbuo maaih nyei diqv dien zinh nyaanh. Ga'naanh nyei jauv yaac zoux bun mbuo haih ziepc zuoqv nyei longc Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei zinh zoih. Ga'naanh nyei jauv njaaux mbuo ziex nyungc bun mbuo mv la'guaih longc fai la'guaih zaaux guangc, weic zuqc Ziouv nyei en, ninh bun daaih mv zeiz bun mbuo zaaux guangc. Mbuo jangx duqv wuov dauh auv-guaax jiem orqc, jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux wuov. E^li^saa mbuox ninh dorh deix youh mingh maaic. Maaic liuz jaav sung zaeqv, zengc njiec wuov deix aqv, bun meih mbuo dorh mingh yungz maengc, bun cing gorngv mv zeiz bun mbuo dorh mingh zaaux henh mbienx, mv zeiz bun mbuo dorh mingh la'guaih oix longc haaix nyungc longc, oix maaiz haaix nyungc maaiz, oix bun haaix dauh bun, oix fungx mienh fungx. Ninh mv gorngv. Ninh gorngv liouh jienv yungz mbuo nyei maengc, bun cing gorngv norm-norm nyaanh meih mbuo zuqc longc zingx nyei, longc taux horpc, mv zeiz la'guaih longc a'nziaauc. Naaiv se ninh jaa nyei waac. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv youh nzauh maiv haih hoic maengc, mv baac youh nzauh benx ceix mbuo nyei maengc wuov dauh fin-saeng. Daaux nzuonx daaih njien-youh se haih hoic mbuo nyei maengc. Njien-youh nyei jauv zoux bun fu'jueiv mv hiuv duqv nzauh. Njien-youh nyei jauv zoux bun fu'jueiv diev mv duqv kouv. Njien-youh nyei jauv zoux bun fu'jueiv mv hiuv duqv hmei nzauv jaaix. Njien-youh fai mbienc nyei jauv zoux bun fu'jueiv mangc piex ndau waac Haaix dauh zanv jienv longc, zanv jienv nyanc nor, ninh mbuo oix kuh jatv, zoux bun ninh mbuo haih maaih zoux maux nyei hnyouv. Mbienc nyei jauv haih zoux bun mbuo mv maaih noic diev, liuz zoux bun mbuo haih zoux maux. Ih jaax hnoi nyei mienh nor, mv gunv gorngv ndongc haaix jomc, ndongc haaix ga'naanh, mv baac hnamv daaih mv haih hnangv zinh ndaangc nor kouv aqv orqc. Kouv deix nyei. Mbuo beiv mienh nor, mbuo haiz mbuo mv ndongc mienh, mv baac mbuo mv hnangv zinh ndaangc nor kouv. Diemv jienv youh dang liemh youh yaac mv maaih dapv. Mbuo mv hnangv zinh ndaangc nor, zoux gong zoux i hingh hmuangx, taux biauv daaih zungv hmuangx nzengc nziemx nzengc. Mv maaih ziangh hoc nyanc, mv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Yiem ndorm nziouv nyei aengx caangv jienv mba'hnoi cuotv mingh zoux gong aqv. Jauv zungv mangc mv buatc yangh, gong zungv mangc mv buatc zoux. Mbuo zoux gong naaic mbuo zoux kouv nyei, mv baac mbuo mv maaih nyanc, mv maaih zuqv. Qiemx longc mbuo zungv mv maaih longc, oix zuqc gaav daaih. Hnangv naaic mv gunv mbuo maaih nyei mienh, mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih mbienc nyei, mv zuqc nzauh taux gaux longc fai mv gaux longc nyei jauv. Ga'naanh nyei mienh yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih ziangh hoc hoqc hiuv taux mv deix jauv. Maaih deix mbuo jomc zinh jomc nyaanh, mv baac mbuo hmuangv doic taaih baengh nyei baengh orn nyei yiem, naaiv mbuo yaac zuqc laengz zingh Ziouv. Maaih deix mbuo mv maaih zinh nyaanh, mv baac mbuo maaih sin zaangc wangc siangx nyei. Haaix nyungc gong mbuo yaac zoux duqv nyei, mbuo henv nyei. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac div jiex zinh zoih nyei jauv. Maaih deix mbuo jomc kouv ga'naanh mv baac hmuangv doic horh nor nyei, fu'jueiv muangx waac nyei, muoz-doic laanh hnamv laanh nyei. Naaiv yaac benx yietc nyungc zingh nyeic dongh waac Ziouv bun daaih div zinh zoih nyei jauv. Mbuo zuqc a'hneiv yaac laengz zingh Ziouv, weic zuqc ninh za'gengh mbenc nyungc-nyungc daaih bun mbuo se weic bun mbuo duqv longx. Mbuo baamh mienh ganh se mbuo mangc mv buatc. Mbuo kungx beiv mienh liuz zoux bun mbuo haiz mv yuonh, weic haaix diuc mienh duqv yie mv duqv, weic haaix diuc mienh maaih yie mv maaih, weic haaix diuc daaih dongh wuov zoux gong, zuqc hnyungv ga'naaiv mienh maaih ndongc naaic nyei mbienc, zuqc hnyungv yie ndongc naaiv nyei kouv. Mv baac maaih ziex nyungc dongh meih maaih ninh mbuo mv maaih. Dongh ninh mbuo maaih nyei nyaanh meih mv maaih hnangv, meih kungx caa ninh nyungc meih mv maaih nyaanh. Ganh nyungc meih maaih nyei. Mbuo zuqc mangc taux naaiv orqc. Se gorngv mbuo maaih nyaanh, mbuo yaac maaih baengc. Sin nyiex nzoih baengc nzengc, meih hnamv daaih maaih nyaanh haih maaih njien-youh nyei fai? Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv maaih zinh nyaanh mv yaauc oc. Maaih zinh nyaanh se longx nyei. Mv baac gorngv taux mbuo aengx daaih beiv ganh nyungc, aengx maaih ganh nyungc dongh wuov gauh yaauc yaac maaih nyei. Sin zaangc henv, hmuangv doic horh nor, fu'jueiv muangx waac. Mbuo nyei biauv zong mv maaih nauc-nauc ciouv-ciouv nyei, nzaeng jaax mborqv jaax, naaiv se longx haic nyei orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.